Nôl yn 2006, fe nath Menter Iaith Caerdydd sefydlu Tafwyl. Gwyl i ddathlu'r defnydd o'r Gymraeg yn y brif ddinas i ddangos siwt oedd yr iaith yn tyfu yn yr ardal ac i ddangos hefyd bod hi'n bosib mwynhau pob math o weithgareddau, cerddoriaeth, diwylliant, chwaraeon drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae wedi mynd o nerth i nerth ac un o'i chyfbwyntiau'r ŵyl ers y dechrau yw Ffair Tafwyl sy'n digwydd y penwythnos yma ac unwaith eto yn lleoliad gwych Castell Caerdydd. Ac mae'n hyfryd croesawu hyn o fenyw sy'n gyfrifol bellach am yr ŵyl, sef Prif Weithredwr Menter Iaith Caerdydd, Siân Lewis. A fel oedd Rhodri yn sôn ar ddechrau'r raglen, Siân, y degfed Tafwyl eleni, felly mae'n dipyn o ddathliad. Ond cyn i ni cael hanes eleni, i rheini sydd ddim yn gyfarwydd â Tafwyl, beth yn union yw'r ŵyl? Wel, cyfle i roi siop ffenestr iaith Gymraeg yng nghanol prifddinas Cymru. Mae yna dwf yn niferoedd bobl sy'n siarad Cymraeg yng Nghaerdydd. Mae eisiau sicrhau bod y cyfle yna i bobl mwynhau ar lefel gymdeithasol. Felly, bydd chi sôn ynghynt o'r cyfleoedd chwaraeon, i'r cyfleoedd llenyddol, mae'r bandiau, pob fath o beth yn digwydd ar cyfan am ddim. A fi'n cofio mynd blynydde nôl mewn maes parcio tu ôl i dafarn ar Heol y Gadeiran oedd y cyfan yn digwydd. Mae wedi tyfu yn aruthrol dros y ddenglynydd, yndi? Wel ie, llwyddiant Tafwyl oedd y mochyn yn ddiolchgar iawn am cefnogaeth gafon ni nôl pryd hynny i sefydlu'r ŵyl yna. Mae rhyw 2,000 erbyn hynny o bobl yn mynychu yn erbyn hyn. Mae yna ddigwyddiadau cyffroes yn digwydd penwythnos hyn oherwydd da ni'n symud yr ŵyl i 30 mlynedd dros gyfnod 2 diwrnod yng Nghastell Caerdydd yn hytrach na'r 1 diwrnod sydd wedi bod gynt ac yn disgwyl cynulleidfa rhyw 5,020 erbyn hyn. Yn ddiweddar i chi wedi symud i'r castell fel petai, ac ers iddo symud i'r castell, mae Tafwyl wir nawr wedi... Mae pawb mewn ffordd, falle drwy Gymru, wedi clywed rhywbeth am Tafwyl. Mae'r proffil yn sicr wedi godi, ynddo e? Ydy, mae'r proffil wedi godi ac hefyd mae'r rhan bwysig o'r rhaglen digwyddiadau Cyngor Caerdydd. Erbyn hyn, da ni'n cael cefnogaeth gan y Cyngor i leoli'r digwyddiad yn y castell, mae hwnna am ddim. A mae'r rhan pwysig o proffil y Cyngor i ddangos bod nhw'n ddinas ddwyieithog, a maen nhw eisiau codi'r proffil Caerdydd i fod yn ddinas ddwyieithog. A pryn yw'r pethau sy'n digwydd dyddi yma am ddim, ynddo? Beth yw'r eich bwyntiau i ti'n meddwl nawr ar gyfer yr wythnos hon a'r penwythnos? Wel, mae'r digwyddiadau ffringe yn digwydd nawr. Mae'n dweud cychwyn ers Gwener diwetha. Mae yna 6 ar 20 o ddigwyddiadau yn amrywio i parti yn y parc efo cew i... O'na 22 o dîm yn cystadlu yn pildroi y dolion, 5 o ochr 2 yn gôl. O'na ddisgo i blant nos Wener o Steve Eves yn Rhegana nos Sadwn. Mae'n ddigwyddiad dysgwyr heno yn chapter, digwyddiad dysgwyr eto bore fori yn y mochyn di, gigs ieuenctid, digwyddiadau stomp. So mae yna amrywiaeth eang o ddigwyddiad yn digwydd yn ystod yr wythnos. Ac ar dydd Sadwrn dydd Sul, wel, mae yna ardal chwaraeon, mae yna babell les am y tro cyntaf, mae yna babell coginio lle mae yna flasu coffi, flasu cwrw, i flasu caws. Mae'r bake-off efo Becca Perkins o Great British Bake-Off. Mynd i fod yna. Mae yna 43 o fandiau byw yn chwarae drwy gydol y penwythnos. Mae'r ardal chwaraeon yn cynnwys criw rashes yn dod i lofnodi ac i ddysgu Cymraeg. A fel o ti'n sôn fyna, Sian, o ran pethau sy'n ar gael i rheini sy'n siarad Cymraeg, ond hefyd i'r dysgwyr, nid sy'n rhaid bod chi'n siarad Cymraeg i gallu mwynhau Tafwyl, nag oes e? Mae yna ardal ddysgwyr, mae yna babell ddysgwyr, a mae yna babell ysgolion lle bydd pob ysgol Gymraeg yng Nghaerdydd yn cael cyfle i berfformio ac yn tynnu y cynulleidfa o rhieni di-Gymraeg yna i fwynhau ac i gweld bod yr iaith Gymraeg yn iaith fyw yng nghanol ddinas. Llynedd oedd yn braf gyda'r digwyddiadau yng nghanol ddinas, digwyddiadau mawr yn digwydd llynedd, doedd llawer iawn o bobl Ewropeaidd mewn i Tafwyl a clywed cerddoriaeth Cymraeg yn cael ei chwarae am y tro cyntaf ac yn aros na drwy gydol y nos wedyn i fwynhau. Ac hefyd, cwrw Tafwyl i ddathlu hefyd. Rhaid sôn fyd, mae yna ganolfan newydd ar y gweill yn dos yn cael ei adnewyddu gyda Menter Caerdydd. Wel, cefnogaeth drwy Grant Cyfalaf, Llywodraeth Cymru di hwnni, ac un o'r wnaethon ni'n llwyddo efo Cyngor Caerdydd i gael cyllid drwy'r Grant Cyfalaf yma gan Carwyn Jones i sefydlu canolfan Gymraeg yng Nghaerdydd. Mae Tafwyl yn siop ffenest wych i'r Gymraeg ar benwythnos mis Gorffennaf, ond mae eisiau siop ffenest weladwy'r Gymraeg drwy gydol y flwyddyn yng nghanol Caerdydd, ac bydd canolfan yr Hen Lyfrgell neu'r adeilad yr Hen Lyfrgell yn cael ei ddefnyddio ar gyfer hynny. Wel, hynny yn newyddion cyffroes, felly gobeithio fydd y tywydd fel hyn, Sian, nawr. Mae e fod yn dda. Fod yn dda. Ti wedi trefnu mewn ddal, ni dod yn tywydd. Wel, mae yna dim iawn o staff sy'n gweithio'n galed iawn, nid fi yn unig sydd yn creu'r gwasanaeth mae'r Menter Caerdydd yn cynnig, ond mae yna dim caled o staff yn rhoi llawriau'r amser ac ymdrech i greu'r arlyw o weithgareddau Cymraeg sy'n digwydd yn y ddinas. A gwahoddiad swyddogol i bawb drwy Gymru a thu hwnt i ddod i Gastell Caerdydd ddydd Sadwrn, ynddo fe? Gwych. Am y tro, Sian, diolch yn fawr. Diolch yn fawr.